Itulah bidang dalam nagari. salam mandi. Bairiang salam sarato kambang. Sambah baleh salam kumbali. Lapun balapun ka Indogiri, basinggah lalu ka Batipuah. Sungguahpun kami tagak badiri, hati kami duduak basimpuah. Buruang nurak jo buruang nuri, manari-nari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan anak daro jo marapulai nan lah datang. Adok dek kami si pangkalan, kapado rombongan nan tibo. Jamu nan datang, adokkan siriah jo carano. Siriah sacabiak untak dikunyah. Pinang sabatok untak dimakan. Sananglah hati si pangkalan. Di ateh hari nan kini ko, sadang jo rancak bungo kambang, sadang angin lai salasai. Jalo taserak ikan tibo. Urang Padang marantang banang, dirantang dilipek ampek, dilipek lalu dipatigo. Jikok dirantang namuahnyo panjang, elok dipinta naknyo singkek. Diambiak sajo nan baguno. Baganti salam bajawek tangan, kami sudahi pasambahan. Tando urang Minang.